Nouvelle lune, premier croissant, premier quartier, lune gibbeuse, pleine lune, dernier quartier, dernier croissant, vieille lune. Feu pâle, lumière cendrée. À la lune montante, la sève fermente, et les plantes se dressent vers le ciel. À la lune descendante, tout prend racine sous la terre. La lune est comme la femme. Gare aux rayons d'argent et au sang périodique qui font pourrir le poisson et la viande. Lune rousse, la rosée de mai, elle sonde ses menstrues. Le pis des vaches se gonfle et le serpent voleur de lait s'attache à leurs pattes. La lune folle comme la femme. L'hiver au mois de mai, l'herbe se sèche, les bourgeons gèlent. Et félide sur la tendre peau des rouquines. Rouge, couleur du sang, du diable, du feu. Les taches de rousseur sont les marques de Judas. Il y a des yeux peints sur les coques des bateaux de pêche et sur les pierres portées en sautoir, de beaux yeux peints pour éloigner le mauvais œil. L'œil du destin qui guette l'enfant à la peau de pêche. L'embarcation qui voudrait défier les vagues, le sourire de satisfaction de l'orgueilleux. Il y a des poissons gravés sur les piliers des temples, jeux de mots, rébus, chers aux chrétiens persécutés, et des poissons multipliés dans les histoires. Les poissons ont la forme des bateaux sur lesquels il y a des yeux étirés comme des saules. Il y a des têtes de taureaux et des pattes d'oiseaux sur les parois des grottes, et des triangles mystérieux un peu arrondis comme des yeux. Il y a des navettes pour filer et des navettes pour tremper dans le café du matin. Petits bateaux en forme de poisson qui sont en forme d'œil, en forme de vulve sur les parois des grottes. La navette fendue en son milieu est l'image de la vulve. La navette est la forme nommable de l'innommable, comme l'œil, le bateau, le poisson, le triangle. Aux parois des grottes, d'autres grottes, mystères humides, étuis dentés des cauchemars. Là, au centre du compas de mes jambes, je porte la malédiction d'un sexe voué à la reproduction des cycles et à la production des êtres. Dans la clarté de la conscience, l'esprit croit qu'il innove, et la main façonne, mais l'antre humide est voué à la nuit, au temps qui revient sur lui-même. Temps du sacré, la vie grouille, silencieuse, tenace, la vie de l'espèce. La marque du temps ancre les femmes dans le monde, mais les hommes enfourchent leur monture devant et parcourent un temps linéaire entre la naissance et la mort. Ils lancent la flèche de leur ambition vers une cible dont ils ignorent qu'elle se confond avec le moment de leur disparition. Les femmes apprennent la patience et l'attente, et quand le moment de l'enfantement est passé, elles sont rejetées hors de la vie, vieilles squaws aux mamelles desséchées. Mais les hommes galopent dans la fumée de leurs songes et les femmes veillent sur les enfants dont ils croient se garantir de la mort. Les choses et les êtres s'abîment jour après jour. Sa dignité à elle est d'en faire disparaître les traces, de garantir l'éternité contre le temps dont elle répare les ravages. Elle passe l'aspirateur et enlève la poussière. Mon chiffon, dit-elle, mon eau sale, elle n'a rien à elle, que son travail toujours à recommencer, que sa lutte contre le désordre.
Quand elle s'assoit lourdement dans le fauteuil avachi, elle croit qu'elle participe à l'harmonie du monde menacé par l'ordure. Elle n'a rien à elle que son eau, son chiffon. Chaque jour, elle est victorieuse. Le cuivre luit doucement dans la pénombre du salon où l'on ne va jamais. Le tapis a retrouvé l'éclat de ses couleurs, les piles de linge sont nettes. Demain le cuivre se ternira, les couleurs se faneront, les piles s'écrouleront. Pénélope attendait le retour d'Ulysse. Elle n'attend que le retour des gestes quotidiens. Elle acquiesce silencieusement à la répétition pour oublier les murs effondrés, les bombes qui explosent, les flaques de sang, les ventres troués, là, tout près ou au loin, aujourd'hui ou demain. Elle s'accroche à son eau sale, à son chiffon, comme d'autres à leur fusil. Une cicatrice beige raye la joue. La grand-mère tâtait contre son visage la chaleur du fer rempli de braise et maintenant elle est marquée comme le flanc de l'animal. Marquée, bonne à repasser, bonne à tout faire, bonne à rien, à faire des enfants. Aujourd'hui la vapeur s'échappe du fer, le voyant s'allume ou s'éteint, en fond sonore la radio ou la télévision. Le geste sur le linge est le même. Les vêtements vides des corps s'entassent en piles régulières. Elle y glisse des brins de lavande, elle y suspend l'orange piqué de clous de girofle. Demain, elle courra dans le métro, les rues, les hypermarchés. Elle absorbera les odeurs de graisse et les vapeurs d'essence. Une mèche de cheveux ternis se collera sur son front. Elle porte d'autres marques. Cœur tissé de cicatrices. Quatre chaises attachées autour de l'enfant debout, puis assis sur la terre, puis debout à nouveau, il suçote une croûte de pain dur mouillée de larmes. Sa mère remplit des bouteilles pour la conserve. Les tomates éclatent entre ses mains gercées. Sa mère épluche le maïs. Les feuilles griffent ses doigts rougis. Sa mère est courbée sur la rangée de haricots et les moustiques dévorent ses jambes enflées. Parfois elle lui parle dans son patois qui est une langue à part entière, une langue qui sait dire la saveur chaude des fruits écrasés, l'odeur âcre du fumier dans le petit matin, l'éclat bariolé des ignas entre les plants de tomates et le bourdonnement des abeilles sur les ombelles blanches du sureau. Parfois elle essuie les mains de l'enfant qui porte la terre à sa bouche et tant pis s'il la mange, la terre est nourricière. Et quand pourrait-elle jouer avec l'enfant qui l'appelle ? Le temps est toujours trop court pour elle, trop long pour le chien qui gémit au bout de sa chaîne, pour l'enfant qui pleure entre les quatre chaises. Debout la première au crépuscule du matin, aller chercher de l'eau dehors à la pompe, passer le café, couper le gros pain, préparer la soupe du chien, lever les enfants. À quoi bon détailler la liste qui se répète chaque jour ? Déjà le poids d'une journée de travail sur les épaules, une autre commence, courbée sur la terre, à semer, à planter, à sarcler, à désherber, à dépierrer, à attacher, à cueillir. La liste varie selon les saisons, toujours aussi longue. Au crépuscule du soir, debout à surveiller la soupe, à débarbouiller les enfants, à balayer le sol de terre battue, à aller donner aux poules, la liste n'est jamais close. Et puis, couché sur la paillasse qui crisse, les cuisses ouvertes. La voisine italienne a encore moins de chance. Elle accouche sans aide au milieu de sa marmaille et demain, elle sera au champ. Une femme vaut bien 3 hommes. Mains potelées des petites filles,
main soignée des jeunes filles, main piquée d'aiguilles de celle qui coud, main rougie par l'eau de la lessive, main laborieuse, nourricière, tueuse. Et maintenant, main vieillie à la peau si fine qu'elle bleuit si on l'effleure, main reposée sur les genoux, main de l'attente, de l'inutilité. Une meute autour d'elle. Le chien rampe et se couche aux pieds, mais la meute aboie et s'encourage. Garce, sale femelle. Dans une cave ou un autobus, dans un pays proche ou lointain. Elle meurt 1 fois, 2 fois, 10 fois sur le sol de la cave ou de l'autobus. Trou interchangeable. Terre de décharge, sac à sperme. Elle est morte au-dedans d'elle. Œil tuméfié, bras bleuis, elle est face à son bourreau, qui jure que c'est la dernière fois, ou l'avant-dernière, la der des mauvaises amours, à l'armistice jamais respecté. Ailleurs, les pierres pleuvent. Ailleurs, on dresse un fagot de bois sec. La pierre et le bois sec ne manquent pas. Adultère, sorcière maudite. Sur les tableaux, la liberté a un visage de femme, mais dans les caves, les autobus, sur les champs bosselés de pierre et sur les bûchers de bois sec, ses yeux sont ceux de la mort. Madame X vient d'être élue femme la plus sexy de l'année. Seins pigeonnants, fesses moulées, botoxées, nez refait, lèvres gonflées. Madame X fait rêver les femmes qui lisent les magazines au papier glacé où elle sourit aguichamment. Les hommes savent bien qu'elle n'est pas pour eux, qu'elle n'est pour personne, qu'elle n'existe peut-être pas, créature de chiffon, poupée de chair inerte. Si elle existe, elle n'aime qu'elle-même, elle ne pense qu'à la ride qui menace à la pesée quotidienne. Une Afghane vient d'être tuée par les balles de son père, accusée d'une relation avec un autre que son mari. Elle menaçait l'honneur de la famille. Aucune preuve, le soupçon suffit. Qui la voyait sous sa longue robe bleue, bleue comme la mer qu'elle ne verra jamais, enfermée dans sa longue cage bleue, propriété de son père, de son frère, de son mari, chiffon qu'on jette quand il est usé. Une Afghane a été abattue comme un chien galeux, sans procès, sans défense, par un père à la vertu, drapé dans sa dignité offensée. Madame X et l'Afghane sont du bétail, dont on tâte la croupe ou qu'on traîne à l'abattoir. C'est donc quoi une femme? C'est donc ça, le destin des femmes? Quand elle les défait, la bisaïeule a des cheveux qui coulent jusqu'aux pieds, blancs et fins. Elle les brosse et les enroule sur son bras. Elle les tord à un chignon serré sur le haut de la tête. L'enfant se demande comment d'aussi longs cheveux peuvent tenir à un chignon si plat. Mes longs cheveux descendent jusqu'au pied de la tour, chante Mélissande, et l'enfant grandi pense aux longs cheveux de la nonne qui descendent jusqu'à ses pieds. Celle dont elle n'a connu que la maigreur enfouie dans des vêtements noirs, le visage ridé et le nez encroché, a été, dit-on, une belle jeune fille qui dansait pieds nus dans la cour de la ferme. Au rythme de la danse,
De ses longs cheveux rattachés sur la nuque se détachent des mèches épaisses. Elle repique le riz dans la plaine du pot, et le soir oublie le dos courbé, les mains abîmées, les insectes tournoyant dans la chaleur humide. Jeunesse ignorante d'un futur toujours à craindre, elle tourbillonne dans l'instant doré. Un beau cordonnier passe pour l'emmener dans un autre pays, un beau cordonnier à la moustache longue, à la veste de velours, à l'anneau à l'oreille, joueur, bavard, mais sa voix qui tonne se fait douce pour elle. Et puis, le veuvage, les enfants à élever, l'usine. Figée dans son rôle d'aïeule, elle élève les enfants de sa fille et raconte des histoires aux enfants des enfants. Mamé tue le poulet dans la cuisine. Sans tête, le poulet aux plumes rousses vole et se heurte au mur. Battement d'ailes, froissement mordoré. Dans la lourde poêle noircie, le sang crépite sur l'ail et la mie de pain rissolé, le caillé, l'étrange omelette qui ne se mange qu'ici. Un soupçon de vampirisme flotte dans l'air odorant. Le charcutier itinérant égorge le monsieur, le pauvre cochon qui venait sans méfiance prendre les épluchures et le pain rassis qu'on lui apportait avec affection. Grand chaudron sur le feu, senteur d'épinards et d'oignons, et le fumier tout près, et sa vapeur monte dans le matin froid. Délice de l'écœurement. La cérémonie appartient aux femmes. On s'encanaille, la fissure mijote dans le faitout, rate, poumon, cœur. À la ville, les morceaux du pauvre ou du chat. Ici, le festin de roi qu'on dégustera tout à l'heure. Interchangeables les cochons, et il est bien qu'on les tue chaque année à la même date, à la fin de l'hiver ou à la fête du village. Le temps tourne dans la certitude des saisons, dans la répétition des meurtres nourriciers. Un voile de larmes dans les yeux des aïeuls, quelle mort jamais oubliée. Le jeune frère, dont le nom gravé sur le monument des humbles s'abîme dans l'érosion et l'oubli. Le fils de 20 ans, tué sous les bombes, dont le visage s'est figé dans une jeunesse éternelle sur la commode de la chambre. L'après-vie ravagée par le séisme a les couleurs de l'incompréhension, de l'injustice. Le paradis n'était qu'un leurre et plus jamais de sécurité. « À quoi penses-tu » demande l'enfant imprudente. La grand-mère arrache un sourire à sa détresse, ouvre ses ailes pour la protéger de la menace du monde. Un éclair de joie traverse la cuisine odorante ou les lilas du jardin, puis le regard se perd dans le lointain. Pas de télévision, ni même de radio, parfois les mots croisés ou le journal du dimanche, peut-être femme française. Ne pas célébrer le dimanche, jour du Seigneur qui s'est détourné d'elle et des siens. La partie de cartes où l'on joue des bouts d'allumettes, les plaisanteries habituelles, les exclamations, les fâcheries, la belote, plus sacrée que la messe, où elle ne va plus. Les hommes n'entrent pas dans l'église pour les enterrements. Bien plus tard, veuve. Le petit appartement, dans les cubes construits près du stade, sans odeur, sans chien à la chaîne, ni poule à nourrir. Les veillées avec les voisines aussi seules qu'elles, dans leur antichambre de mort. La belote, les phrases rituelles, les brouilles, les souvenirs. L'arthrite a déformé ses mains qui ne peuvent plus tenir les cartes. On lui a fabriqué un petit pupitre et elle continue à jouer. La vie lui a donné un mauvais jeu, mais à la belote, elle triomphe. La maladie l'a ravagée tout entière.
couchée, déjà plus qu'à demi ailleurs. Elle esquisse un geste de ses doigts crispés et l'infirmière trop jeune ne reconnaît pas l'ultime partie. Mademoiselle Céline habite sur la place du village, presque une demoiselle de la ville avec ses mains effilées et pâles de brodeuse et de musicienne. Meilleure brodeuse que musicienne, même si elle tient l'harmonium désaccordé de l'église. Les fils colorés dessinent à petits points les arabesques de la vie qu'elle a rêvée, festonnent les ourlets des draps chastes qui jaunissent comme l'ivoire des touches du piano, comme ses joues de soie fanée. Il faut soigner père et mère, glisser sur les patins, étouffer l'atout dans le mouchoir de batiste. On la salue discrètement quand elle rentre de la messe. Elle a un missel de velours violet incrusté d'une croix d'argent. Père et mère sont morts, mais leurs fantômes veillent. Mademoiselle Céline vit dans l'ombre du salon, elle n'attend plus rien, ni personne. Derrière les rideaux à moitié tirés, elle observe les passants sur la place. Elle guette leurs rides et leurs épaules qui se tassent. Elle se réjouit des ravages du temps sur les autres, pour se consoler de sa vie qui s'use et se fane comme s'use et se fane le velours du missel qu'elle n'ouvre plus et les tableaux au point de croix. Il flotte une odeur acide de vieilles choses, d'un corps prisonnier du col fermé par le camé de mer, des bottines lacées, des manches longues. Mademoiselle Céline ne brode plus. Le piano s'est refermé sur le silence. Derrière les rideaux à peine tirés, elle dodeline de la tête. Il est si tard. Sa tête tombe sur sa poitrine. Pantoufles de feutre et blouse sans manches, fleurs, motifs fanés, fermeture éclair devant tout du long. La Marseillaise d'autrefois sortait faire ses courses quotidiennes avec son cabas de paille. Elle tenait bien serré dans sa main son petit porte-monnaie de cuir craquelé avec les sous et la clé de l'appartement aux taumettes rouges bien cirées, dans l'immeuble aux 3 étages et 3 fenêtres sur rue à chaque étage. Elle parlait à l'épicier arménien, à ses voisines, du temps, des enfants grandis et partis, du chat qui se faisait vieux, de la vie qui n'était pas douce. Dans certains quartiers de Marseille, il arrive encore qu'une très vieille ménagère en blouse de coton et pantoufles déformées sorte faire ses courses. Bientôt le Mistral de l'oubli l'emportera au loin avec son cabas de paille. Elle fait l'autopsie avant mort de son corps. De haut en bas, couché sur le dos. Des pieds déformés, le droit surtout, au bout de la jambe plus longue que l'autre. Trop de stations debout. Debout devant l'évier, la cuisinière, la planche à repasser. Debout dans le métro ou le train bondé du matin et du soir. Debout, incliné sur le front de l'enfant fiévreux. Parfois dans un musée. Debout devant un tableau, le cœur serré de joie et de culpabilité. Des jambes gonflées ou maigres, c'est selon. Des veines rassemblées en nœuds bleus douloureux. Peau d'orange des cuisses ou plis flasques, c'est selon. Les muscles ont fondu, enfin assises, mais trop tard pour un repos d'ennui et de vide. Plus haut, le ventre plissé de bourrelets, labouré de vergétures. Où enfuit son ventre ferme et doux de jeune fille? Où ses seins de jeune mère? Maintenant flétris, vides, l'un des deux barré d'une boursouflure mauve.
main calleuse tordue par l'arthrite, piquetée comme une tapisserie moisie, elle regarde son visage dans le miroir et pleure. C'est donc cela, vieillir. L'intérieur, elle le devine, elle l'invente de haut en bas. Dans la cage thoracique, une boule de larmes durcies. Du côté gauche, le côté du cœur, de la main qui porte l'alliance, les larmes de la mésalliance et des désillusions. Plus bas, la matrice, gouffre des promesses de vie tenues ou abolies. Qui saura lire les signes sur son corps, comme sur le sentier fleuri de pattes d'oiseaux ou le champ piétiné par les sangliers? Signes d'un langage perdu, d'elle qui s'est perdue. Parfois, une vitre invisible la coupe du monde et des autres, la sépare de ses émotions. Si elle cherche à rassembler les événements de sa vie, elle ne trouve que des étiquettes sur des boîtes vides. Glacée, figée derrière la vitre du désespoir, elle ne perçoit ni les battements de son cœur, ni le sang dans ses veines, ni l'obstination de la pensée. Invisible le travail du vieillissement, la chute des images dans l'oubli inaudible. Séparée des autres, dévorée, goutte de temps après goutte de temps. Elle se redresse et rassemble ses forces contre la journée. Elle voudrait être une autre, mais demeure elle, et la même. Son corps a changé, mais elle reconnaît son regard dans celui du bébé sur la photographie. Dans la graine enfouie, la plante s'abandonne à sa germination, au flétrissement, formes diverses, toujours une, et la même. Elle peut chercher à se surprendre, à feindre d'ignorer la décision qui se prépare. Elle ne déjoue jamais les attentes. Elle voudrait cracher l'insulte, frapper, griffer, s'oublier dans la violence. Elle est lisse et polie. Elle dit bonjour, sourit, tend la joue pour un baiser ou un coup. Droite dans l'armure des bienséances, dans le corset de ses limites. Quoi au-delà de la barrière? Les scorpions noirs sous les pierres éboulées, sous l'eau grise des feuilles en décomposition, odeur de pourriture, de vase. Quoi dans les débris de sa vie, dans l'eau grise de sa conscience? Le venin, la pourriture, la vase, le vide, la peur, l'angoisse. L'extrême joie et l'extrême souffrance arrachent au lieu et au temps, à soi. Une absence flotte au-dessus du corps cloué de douleur ou de plaisir, une absence sans forme, ni nom. La mue de l'insecte n'est pas l'insecte. Le ventre expulsera son fruit, les chairs enlacées se désuniront, le moi se dissipe dans la souffrance et dans la joie. Jeu éclaté, fragments sur la vague, rayons de soleil, rivière sous les saules. Mots noyés, errance. L'été brûle. Il faut tirer les volets sur la chaleur. Il faut se réduire à un point, loin de la vague, du soleil, de la route, des branches du saule sur la rivière. Équinoxe entre la joie et la souffrance. Aveugle au reflet dans le miroir, sourde à la rumeur du monde, une voix s'élève dans le silence et l'obscurité. Serait-ce enfin
la mienne. Corps entravé, entravant, souffrance, maladie, le sang du ventre et de l'espèce. Le temps où un autre en elle se nourrissait de sa substance. Le temps où elle était deux, mais pas cet autre, ni une autre. Elle, promise à la perte. Elle, promise à l'amenuisement. Elle, jusqu'à la cendre. Elle, la même. Au fil des jours et des années, elle devient autre, mais pas une autre. Le vent l'emporte, grain de poussière après grain de poussière. Elle se disperse dans le monde, dans les autres qui la dévorent et qu'elle a dévorés. Elle ne change pas, elle se creuse. L'arthrite crispe sa main, déformée, sa main reste la sienne. Usée, trouée, sa mémoire et sa continuité. Si la folie s'emparait d'elle, elle-même devenue une autre l'ignorerait, et alors à quoi bon? Et pourtant, elle est tissée des autres, des pensées des autres, des mots des autres, entrés en elle à son insu. Elle est aussi dans les mots des autres, leurs pensées, leurs rêves. Ils la transforment, ils la plient à leurs désirs. Image mensongère qu'elle n'accepte pas. Menteur, prédateur, puissiez-vous crever, vous m'avez sali, vous m'avez trahi. Je ne veux pas de celle que vous avez inventée, qui a la laideur de vos lâchetés. Elle est obstinément elle, mais ignore qui elle est, qui parle par sa bouche, écrit par sa main déformée. En tournant le dos aux autres, en ignorant le bruit du monde, discours creux, bombes, mouches sur des cadavres ballonnés, en écoutant le sang dans ses veines et la pensée obstinée aux tempes, peut-être pourra-t-elle atteindre le lieu, ni elle, ni autre, simplement je.